Hello, brethren. O te whamano atu le auso, Greetings in the o name whalo of our whaatu i le Lord and suafo lo Savior tātou Jesus li o Christ. Yesu Keriso. O lo tō uso le This is nei Brother Wesley o Moses Wesley Moses, o lo o talano atu ia te o speaking tō from mai i le atu Vanuatu, moto o Eastern Vanuatu. Cape. E momo lava na o First of whaftai all, I atu would like to i le thank God avanoa for tu ina this mai mawhai o opportunity na o that I am whaasoi nā given tuai ia le to upo le share His atua word with you. ia te oe. O Secondly, lona lua o te I would like o to le ngā ask atu ni i forgiveness whamangalo from mai any one of pe you a I whai e have iai wronged. se vaenga i te se hai. Our O lo topic for tātou au tū i today le so, is ua whaautuina e entitled, whapea. Ua ato Am I toa Good ea Enough? lo le lei. Ua ato Am toa I ea good lo le enough? lei It's a question. o le fesili. Ai o le tali And it e whanongolango demands ia te oe lava i lau tali. answer from all of us, but Tali lava le especially tangata lava ia. ministry. O le tātou tutu whai tau le a mau mai Our le tusa scripture mōmori o ane ma reading ta koe is found whā. A o lona whai upo in the se book fulu. of 1 John chapter 4 and E verse whai 10. tauina e whapea. It O reads, le alofa lava le nei. E Herein le is ono ua love, tātou alolofa i le atua. not that A we ua love alofa mai o God, ia ia te tātou. but that He loved Wana awina mai us fo'i lo and nalo sent His o le Son tongi to be ola the mo tātou propitiation wangsala. for our sins. E ua sili ea lo le Am I lei, good enough? e le ai, No, e le sili lo I'm le not lei. good enough. E ua sili ea lo le Am lei, I good enough? e le ai, e le No, te tau mo au le I nei don't alofa. deserve O le that love. mafuanga lea na tau ai e That's Ioane, why i John lana in his tusi, book, i na chapter matau 3 poe and verse tolu o lono fo'i poe 16, suma le ono. A he wau whapea says, lava o na alofa o mai o le For atua ia God te so au. loved me Na ia au that mina he mai ai gave lo his na alo only pele son mboa. for me. E ua Am I sili ea good lo le enough? lei, e le ai. No. O le mafuanga That's lea o lo why tusia Paul ai in le his book, apostolo Romans Paulo chapter i le 5 tusia and verse Roma ma ta 8, upo e lima. he A lona fai says, upo e valu. But God so A ua loved faali his tino ina love mai e le toward atua me, lona alofa ia in te that au. while I Ina was ua yet maliu ke riso mo sinner, au. A o uanga Christ sala pea. died for me. I le tusia ngaluenga mo au apostolo. In the Le tu lau book e of tose lau, Acts tose fuma le tolu. of the I le tu lau e Apostles, tose lau, page tose fuma le wha. E whaita wina. 323 to I le mana tu natu 334, iai ia ke riso. it reads, Tātou te tū maua i In the pēa i le matawhanga baptism o se of alofa, Christ, e we le live mafuti e on ina. the shore of a Tātou te land tamo that whai e tā is watu le nei measureless. alofa, ma o le We ngangana e to i endeavor to lalo ai tell of tātou. his love, Tātou te and mawhau now whau it i lona fails us. soifuanga i le lalolangi. We O lana consider his taulanga life mo i on earth, tātou. O lana his ngaluenga i le sacrifice for langi us, o lo tātou his work fautua. in heaven as Ma our maota o lo uia today, saunia mo i and tātou. the mention O he e is alo lofa ia preparing te for ia. those who love Ma e na o i him, tātou lava e and we mawhai can on only alanga atu iai. exclaim, Oh, E le great mawalunga ma le loloto o le heaven alofa is o the ke love riso. of Christ. E ua sili e Am I alo le good lei, enough? o i e le ai lava. No. That's O le mafu why, anga le as na I tusi read this ai e book, tusi Isaiah Isaia, i chapter lana 6 and tusi. verse 5, Isaia it mata upo e says, ono, a lono Therefore foi upo e lima. I, woe O no is ufa apea me, atu ai lea. for I am A undone, we au nei, because I a am a wa man ai of au a unclean whano. lips, A wa for o le mine tangata la eyes have ngutu seen the leanga. King, O au the fo i Lord of mātou te mau hosts. whaatasi ma le nuu Am I la good ngutu enough? leanga. A wa lava, No. wai loa i o That's why mata, Paul in his le book, tupu i o Romans vau chapter au. 7 and verse E ua 24, sili e lo le lei, O wretched o i e le ai man lava. I am. O le mafu anga le na Whom tusi hast ai e given paulo i me lana from tusi. the I body le of tusi a these dead? Roma ma ta au e fitu a Am lona I fo i good bosu ma enough? le wha. A No. we o au le That's tangata why ma laia. Paul yet in his O ai book, se la vea ia te au ai Ephesians le chapter tino 1 le na and verse yoti. 4 and 5, he E ua says, sili e lo le who lei. gave himself O for i e our le ai. sins, O le mafu that anga he le i might oe na deliver tusi us ai e paulo i from lana this tusi. present evil world, I le and to kalatia ma do ta the apu will of mua lona God, fo i pe wha ma le fo i our pe lima. Father. To O le na him fo ina be mai o i e glory ia o na forever o a and uanga ever. sala. Amen. Ina ia la vea i mai ia te au. In Ai leo heavenly langa leanga places, ua iai nei. E tusa malifina ngalo o le tua o lo page tātou lava tama. Ia ia te 334, ia lewe i ngai it whawavau reads, lava. I Amene. owe everything to God's I le decree. tusi o no fuanga Grace whaalelangi. in the I le tulau e covenant tau te funu proclaimed mane my wha. adoption. Grace in A the whaita city wina effected my o te redemption nofo ai tā and lafu i my mea uma i le alofa information to tū noa sa o headship loto with o le atua. Christ. Not O le because alofa tū I noa first i le loved whea him, ngainga did na God wha love uina me, ai lo vai but tamaina. while I
O le lofa tu noa i le whaola na whaataunuina ai lo tauniona. O lo toe whaafaunga ma lo whaeaina i le avea ma suni whaatasi ma ke riso. E le whaapea ona ua o alofa mo mua ia te ia, aina alofa mai le atua ia te au. A o uanga sala pea na maliu ke riso moa. E ui lava o lo ule usu stai wa o au ngā waa ai mo le toa ta mai ma le tau salanga le atua. Aina te le tu lafo ina lava au. Ma tu ua ia au ina ia whetai iai ma le malosi o le fili. E tau e angelu wha le langi le tau a moa. Ma ngalo lue whaatasi mao. Ina ia o man malo ai i le mana o le ti Apollo. E le mawhai lava on o malama lama i le winga o le upule nei o le alofa tu noa. Pe ana o le pau. E alofa le atua i angelu e le ai nianga sala. Ai whaia lana ngaluena. Mausu si tai. Iana polo inga uma. Ai nate le tu ina atu le alofa tu noa ia i la tau. O nei tangata wha le langi. Wa la tau le loa le alofa tu noa. La tau te le mana o mia lava. A wa la tau te le ianga sala lava. O le alofa tu noa. O se winga o le atua e wha alia i tangata e te tau iai. E le isa ilia e au nei. Aina au wina mai e sa ili ia te au. E oli le atua, e tu ina mai le alofa tu noa i lunga ia i la tau. O e fia ai. E le whaapea o na ua tātou wanga waa. Ai o na ua tātou matua le anga waa lava. O lo tātou mana o mia o le anga waa lea. Tātou te maua ai le wha mautino anga. O le a tātou maua le nei mea alofa. Ua sidi ea so tātou le lei. E le ai o le mafu anga lea na tusia ai e Isaia ila na tusi. Le Isaia e ono suma le wha. Au lono fo ipu e ono. O i matou nei e tusa ma le meleanga i matou uma. O matou ami o tonu uma e tusa ia ma le ia o le mai. O mamai i matou uma e pei o le laula au. O matou ami o le tonu e pei se matangi o le lea ai i matou. O le tuina mai o le alofa tu no o le atua. O lofa atalitali mai mo le mana unga o anganga uma o e uanga sala. O le afa amalolo i ngai, fa mai fa le anganga uma lava. E ala i fa mamaina o le loto, mai mea le anga uma lava. O le vaifofo o le talalei, mo tangata uma o e talitoni. O te fifia lava i upo le vi inga le alofa sili. O lo iai i te spese lea the Reformation hymnal le vi inga i luase lau onos fun ma le tasi. A whai e te fia pese ai o ne fiso swani mai lea i le usuina po le langina o le vi inga le nei. Le alofa sili na ua ua te aia unei sala i talatu o Kalevario na malingi ai lona toto alofa tu noa le alofa sili naua alofa tu noa le alofa le ua te ai sala o anga sala e fati mai pea e pe o malu ua ngoto i ai le alofa sili ua ia tau mai i le la au na ia tau ai alofa tu no
sili sili nawa alofa tu noa lelo fale uate ai sala ole alofa eo foai ua ia faailoa fuai na mai a fiava ai iona fofonga ia e talia lona lofa alofa tu noa lelo fa sili sili nawa alofa tu noa lelo fa le uate ai sala alofa tu noa delo fa sili sili nawa alofa tu noa lelo fa leo te ai sala lelo fa leo te ai sala o sili ea so tatu lelei ele ai o sili ea so lelei ele ai o sili ea so lelei ele ai tau ini e whamanuia mai le tua ia te tātou i le nei whiau ono le tuafo Yesu. Amen. Be joyful in the Lord, then count the riches of, revive the faith within His word, and know the boundless love. There is pardon, peace and power, and purity and paradise, with all of these in Christ for me. Let joyful songs of praise to Him arise. For every sin by grace divine, the pardon free bestowed, and with the pardon peace is mine, the peace in Jesus' blood. There is pardon, peace and power, and purity and paradise, with all of this in Christ for me. Let joyful songs of praise to Him arise. Oh, praise to break the power of sin. He gives a full supply. The Holy Ghost without pity, from sin to purify. There is pardon, peace and power, and purity and paradise, with all of this in Christ for me. Let joyful songs of praise to Him arise. The power to win us all to God, the Spirit to impart, and in the gift of Christ our Lord, dwells now in all our hearts. There is pardon, peace and power, and purity and paradise, with all of these
Christ for me. Let joyful songs of praise to Him arise. There is pride, peace and power, and purity and paradise. With all of this in Christ for me. Let joyful songs of praise to Him arise.